Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi-nneɣ, iswi-nwen. S lferḥ d ameqqran ara d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra n yisallen n wass-akini n 8 yulyu 2021. Ass-akini d ass n lexmis, ad d-nawi kra n yisallen i d-yettawḍen di Cotonou, anda terza la JSK. Ad d-nawi diɣen kra n yisallen i d-yettawḍen deg inurar n tmurt n Lezzayer, imi diɣen ass-akini d ass wis 30 n tilɣuɣa n tmurt, la Ligue 1 n tmurt n Lezzayer. Ad d-nawi ihi isallen icudden akk ar waya, d wayen nniḍen icudden ɣer temɛict, ɣer tudert, dakini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, d wayen i d-icudden ɣur-sen diɣenni iɣeblan i d-ittilin sya u sya, ya d aman, ya d times, ya aṭas kra n leḥwayeǧ. Meɛna diɣenni yella wayen yessefraḥen di tmurt-nneɣ, ya des initiatives, aṭas n leḥwayeǧ diɣenni i yessefraḥen, ilaq ad d-nettawi fell-asent, bac akken ur neqqar ara kullec iruḥ, xaṭi, kullec yella, d lexṣaṣ i yellan d ṣṣeḥ. Donc, akka wen-nniɣ, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ bac ad neqqim akka kra n tegnatin yid-wen. Ad d-iniɣ kan tanemmirt i wid i ɣ-id-ittabaɛen, xas ur d-ttilin ara en direct akka yid-neɣ, aṭas i yettwalin les vidéos-nneɣ, balak ur ttɣiman ara les directs, surtout ussan-akini, imi llant les coupes européennes, llan leqdicat nniḍen yemxalafen, ɣef wayakini, imi ahat ur d-ttɣiman ara yid-neɣ, meɛna mbeɛd nettwali les vidéos-nneɣ, aṭas i tent-ittwalin. Ad sen-nini tanemmirt-nwen i wid akk yesɛan confiance deg-neɣ, xas niqal llan kra keččmen-d ar dakini bac ad sfesden s les dislikes d wayen nniḍen. Dɣa ad wen-iniɣ ur tettut ara, xedmut les likes-nwen, wid ara d-yekkin yid-neɣ, ilaq ad txedmem les likes-nwen bac akken ad ken-yettaweḍ di lweqt ma nexdem en direct, ma nessufeɣ-d une vidéo, ma nessufeɣ-d asali-nneɣ, ad ken-yaweḍ di lweqt. Ihi akkagi, ad nebdut s terbaɛt, bien sûr, s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i wwḍen iḍelli deg yiḍ ɣef 28 neɣ ɣer 20, ɛla ḥsab akken i d-yenna Mass Kamal Abderrahman, le directeur sportif n la JSK. Donc, yenna-d wwḍen mbeɛd 4 swayeɛ deg yigenni di temsrifegt, ssawḍen di laman, wwḍen ɣer l'aéroport, dinna, bien sûr, xedmen les formalités d'usage, ladɣa ayen yeɛnan les contrôles de santé d wayen nniḍen. Sin ɣer-s rzan ɣer usensi, d yiwen usensi i d-izgan rrif n lebḥer, dinna di Cotonou. D'ailleurs, di ṣṣebḥit-akini, s ttawil n taywant n la JSK, neɣ la communication n la JSK, ssufɣen-d ttṣawar n tirza i xedmen imyuraren akked le staff yeddan yid-sen, rzan ɣer la plage, xedmen une balade dinna, uqbel tameddit-akini ad xedmen un entraînement deg unnar imi qqaren Charles de Gaulle, dihina, donc, di Cotonou, di Lbena, mačči d annar nniḍen, mačči d annar-nni iger uraren i xedmen l'entraînement. Annar-agi qqaren-as Charles de Gaulle di le Bénin. Voilà, donc la JSK ass-akini une balade et un entraînement akka tameddit, akka tura lweqt-akini mazal imahat ttkemmilen leqdic-nsen dihina deg unnar-akini. Voilà, d acu ad d-nini, ad d-nini kan diɣenni, ma tebɣam, ad ken-id-nwelleh kan ɣer kra n les vidéos, ma tebɣam ad tent-twalim mbeɛd, neɣ ad tent-twalim tura, melmi wen-yeɛǧeb, ad terzum ɣer la page Facebook n la JSK, ad twalim yiwen, un entretien i d-yexdem akka wen-id-nniɣ, Kamal Ɛebdeslam, nniɣ-awen Kamal Ɛebderreḥman zgelli, Kamal Ɛebdeslam, Kamal Ɛebderreḥman, c'est un ami que je salue, c'est un grand acteur, voilà, Kamal Ɛebderreḥman. Kamal Ɛebdeslam, bɣiɣ ad d-iniɣ Kamal Ɛebdeslam, le DTS n la JSK, i d-yewwin ɣef le voyage, yeḥka-d akkit le voyage, les péripéties, le voyage, umbeɛd yenna-d nekkni, on a confiance i l'équipe akini, bac ad d-tawi, ncallah, la coupe akini, la CAF, u ad tessefreḥ imsebɣin n la JSK akk d ccɛeb n Lezzayer merra, agdud n Lezzayer merra. Tzemrem ad terzum diɣenni di la page Facebook n la JSK, ad twalim yiwen l'entretien i d-yexdem umejjay n la JSK, neɣ le médecin n la JSK, médecin en chef n la JSK, docteur Ahmed Djadjoua, yewwi-d awal diɣenni ɣef wayen yeɛnan tazmert imyuraren akkit n la JSK. Kan tzemrem diɣenni ad twalim yiwet temlilit i xedmen ttawilat n taywalt n la JSK akked uselway Crif Mellal, i d-yewwin awal diɣenni ɣef usenfar-ines deg mi d-iruḥ ɣer la JSK, akk diɣenni asenfar yeɛnan uzzu d wayen icudden ɣur-s. Donc voilà, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad awen-t-id-nawi akkagi mi ara nebdu tadwilt akini. Ad nuɣal ɣer tilɣuɣa. Tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, attan ass-agi d ass wis 30, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda tura akkagi fukkent tlata temliliyin. Magra i d wara turar la JSK la finale, la Coupe de la Ligue, terbeḥ ass-akini deg wakal-is tarbaɛt n Constantine, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, ilaq yiwen akken s-yenna, akken qqaren zik, cfu fell-as temsalt akini, axaṭer tesbeggin-d belli Magra mazal tuɣal d tineggura-yakini teǧhed kra, xas akkenni texṣer-d akkenni zdat la JSK. La JS Saoura, nettat texdem match nul. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat Lmuludya n Wehran. Ma d Nnehd tekrazi Burǧ Buɛrariǧ tlata yiswiyen ɣer ulac. Voilà, pratiquement d wikini d les résultats i d-yeffɣen akka tura. Ad d-nini kan tura, tura akk-ya, akka f 9-yakini i tebda temlilit n Sṭif akked CR Belouizdad. Donc, l'Entente Sétif akked CR Belouizdad, tura i tebda temlilit. Ma timliliyin nniḍen diɣen i bdant ɣef 8:30, akka Biskra Lmuludya Lezzayer mazal-itent ulac ar ulac, Lwidad n Tlemsan akked Rulizan mazal-itent ulac ar ulac, Ɛin Mlila akked Paradou, Paradou terbeḥ di Ɛin Mlila yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, ma d l'USMA akked Belɛebbas, 10 dqayeq kan i bdant timlilit, l'USMA tewwi-d iswi, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, ma d Sṭif d Belwezdad, atentad 7 dqayeq-agi i bdant tturarent, antad ulac ar ulac, d yiwet temlilit yesɛan azal-is aṭas, Sṭif akked Belwezdad, axaṭer Sṭif attan deg umkan amenzu, tettabaɛ-itt-id Belwezdad deg umkan wis sin avec un match en retard, d le match, d timlilit ara turar akked JSK. JSK yesɛan akkagi tura, s temlilit n wass-akini ur tetturar ara nettat d Skikda, di Skikda, la JSK akkagi tura ad tbubb rebɛa temliliyin en retard. Quatre matchs en retard di ar ass-akini, ar ass n wass-akini, quatre matchs en retard. Ad d-nini kan, timlilit tesseḍsayt akkin cwiya, timlilit n Sṭif akked CRB tessaweḍ armi, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan di tiliẓri Lheddaf TV, timlilit, tadwilt i xeddmen kul ass lexmis ɣef 9 d asawen, ǧǧan-tt xelfen-tt arma d azekka ɣef 9 d asawen. Acuɣef? Fkan-d ssebba officiellement di la bande-nni qui passe deg winat, di Lheddaf TV, nnan-ak ssebba-s d lmatch n CRB akked l'Entente de Sétif. Donc, xelfen tadwilt ɛla ǧal le match akini bac, bla ccek, bac ad t-walin, neɣ imahat akya rzan ɣer Sṭif bac ad walin timlilit akini. C'est un grand match, d ṣṣeḥ, c'est un grand match, c'est un match balak d netta ara d-yefken ṣṣura n taggara n tilɣuɣa, imi snat trebbuyaɛ akini uẓent mliḥ ar zdat, tabaɛent tiyiḍ, la JS Saoura, Lmuludya n Wehran, akk d tiyaḍ nniḍen. Voilà, donc, d wakini nnas ad t-id-nini, tadwilt Belmekcuf, Belmekcuf n Lheddaf TV, décalée à vendredi à 21 heures à cause du match Entente de Sétif CRB. C'est un peu insolite, mais c'est normal, dernier. C'est des choix, balak ttwaṭṭfen, wid d-ittekkin i tedwilt-nni, balak ttwaṭṭfen bac ad rzun ɣer, ad walin timlilit akini, balak sur place, di Sṭif, neɣ amek. Ur neẓri acuɣef ur d-sfehmen ara mliḥ acuɣef ixelfen akkagi timlilit akini. Donc, ass-akini d ass wis 30, tilɣuɣa, ass wis 31 ad d-yili ass n 14 juillet, s yir yimir ad d-tuɣal la JSK, bien sûr, donc obligé ad d-tikki, xas ad turar ass n 10, mais obligé ad d-tikki, mulac ad tesbib diɣenni xemsa temliliyin en retard. Ass wis 32 n tilɣuɣa ad d-yili ass n 17 juillet, pratiquement 3 iyyam mbeɛd ara d-yili, ɛla ḥsab ayen i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel. Ad d-nernu kan dɣa la Ligue de football professionnel txebber-d belli à partir n wass-akini timliliyin merra n tilɣuɣa ad d-tilint deg yiḍ, ad d-tilint deg yiḍ, u les catégories-nni, la réserve, tidak ad d-tilint, u tidak ad d-tilint deg yiḍ, meɛna mačči deg yiwen wass, c'est-à-dire, ma par exemple timlilit les seniors azekka, ad leɛben, ad uraren ass-akini. Donc la veille des matchs seniors ara urarent les équipes réserve, wakini ɛla ǧal ayen i d-yeḍran akked JSK di Saoura, akken teẓram. Tewweḍ en retard, d azɣal, d aṭas n leḥwayeǧ i d-yerran lwelha mbeɛd ɣer lḥaǧa-yakini i yessawḍen armi i d-yeḍra wayakini. Donc, toujours la JSK, finalement, tettḥerrik-d tilufa. D acu ara d-nernu? Ad d-nernu kan tamezwarut, timlilit, ma nuɣal-d ɣer temlilit n la JSK dihna di Cotonou, nettat akked Raja n Casablanca. Tamezwarut, yeffeɣ-d lexbar belli Carfeddin Ɛmara, aselway n la FAF, ad yili yerza déjà akkagi tura ar dihin ar Cotonou, bac ad yeḥḍer timlilit akini ɣer tama n la JSK akken ad tt-yencourager, bien sûr. Ma d timlilit, akken teẓram, ad d-nesmekti kan, d timlilit ad d-tili deg unnar iwumi qqaren annar l'Amitié, Général Mathieu Kérékou du Cotonou, ad d-tili ɣef 8 n yiḍ. Voilà, d wakini nezmer ad t-id-nini, balak ma newwi-d kra isallen sya u sya i d-yeffɣen, tamezwarut, ɛla ḥsab akken i d-wwḍen lexbarat, aṭas les supporters i iruḥen s ttawilat-nsen ɣer dihina, ɣer Cotonou, bac ad ḥeḍren timlilit akini n la JSK. Aṭas i yerzan ar dihina, u xedmen-d les lives, xedmen-d les photos-nsen, xedmen, xas yeɛni c'est pas un grand monde. Ma d wid ara yerzun syakini ass n 10, ad yili mazal ur teččur ara tmesrifegt ara yerzun ar dihina. Donc, tura d le week-end, ɛla kulli ḥal, mazal azekka bac ma ad réservin, ur neẓra mbeɛd ma truḥ ṭṭeyyara, ma truḥ tmesrifegt mu teččur ara neɣ xaṭi, ur neẓra ara. Nesla kan belli mazal ur teččur ara tmesrifegt, wi bɣan ad rzun ar dihina, Touring Club, Touring Algérie, d nettat ara ixedmen leqdic akini. Ad d-nini kan diɣenni, ass-akini tessufeɣ-d terbaɛt la JSK ɣef temsalt akini, tessufeɣ-d un message anda d-tenna i lwilayat merra zemren ad réservin, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan, ma tebɣam même ad awen-id-ɣreɣ le message i d-fkan, ma ssuliɣ-t-id, ma ssawḍeɣ ad t-id-ssaliɣ dakini, nnan-ak tzemrem di lwilayat merra. Voilà. Hata amek i d-nnan, en prévision du voyage au Bénin, les supporters sont informés qu'ils peuvent s'approcher de l'ensemble des agences Touring Voyage Algérie à l'échelle de toutes les wilayas du pays pour les formalités et le paiement. Voilà. U nnan-d, aucune gratuité n'a été accordée pour ce voyage. Donc, lexlaṣ, ḥaca idrimen i iheddren di temsalt-akini. Voilà. Ayen, llant kra n isallen i d-yeffɣen, i d-yewwi surtout umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, aneɣmas Racid Ḥamutan, i d-yewwin ayakini di la page Facebook-ines. Tamezwarut, mmi-s n Denis Lavagne, iwumi qqaren Alex, yerza u yeṭṭef-d, d'ailleurs, Racid Ḥamutan yeṭṭef-d tteswira yid-sen, yerza ar dihina, yerza-d di Hong Kong armi d Cotonou bac ad yeḥḍer la finale n la coupe akini de la CAF. Donc ad yili ɣer tama n baba-s, ad yeḥḍer timlilit akini. Di tama nniḍen, Racid Ḥamutan, dima, netta iḥemmel daymen ad iqelleb akka ad d-yaf leḥwayeǧ, yufa-d belli yella yiwen upizarello, pizarello, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, wakini qqaren-as Ɛaziz Ddeḥman, i ifetḥen tabutikt dihina di Cotonou, anda d netta yesɛa une pizzeria dinna di Cotonou, iwumi qqaren Chez Jou l'Algérien Kabyle. Akka i s-isemma, Chez Jou l'Algérien Kabyle. Donc d Ɛaziz Deḥman, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna gma-tneɣ Racid Ḥamutan, qu'on salue syakini, nniqal ceyyɛeɣ-as un message, nniɣ-as ma yezmer ad aɣ-id-yewqem, ad aɣ-id-yefk akka un point de situation syina. Umbeɛd la connexion ur tettɛedday ara mliḥ neɣ ur ẓriɣ ara. C'est bien dommage, wama tigi yezmer ad aɣ-id-yini d acu i yellan exactement, amek i ttɛeddayent ddqayeq uqbel ad d-tili temlilit akini n la JSK akked Coton, akked Raja de Casablanca. Raja Casablanca, di tama-s, Raja de Casablanca tewweḍ uqbel la JSK ɣer dihina, d anda, bien sûr, tban-d une vidéo anda i d-seknen belli terza ɣer wennar akini, annar akini i wen-id-nniɣ i gar-awent la finale. terza ar dinna, ur neẓri ara tura ma yella turar neɣ xaṭi, sseknen-d kan les joueurs-ines belli kecmen ɣer stade-nni, stade de l'Amitié, Général Mathieu Kérékou de Cotonou. Akka n wid i t-iwalan nnan-d d yiwen wennar lɛali ifazen, niqal yexṣer cwiya, rénovent complètement, rran-t-id, qqaren-ak c'est un bijou. C'est un bijou d lɛali, c'est rare akka di l'Afrique ad d-yeḍru wayakini. Voilà, d wiki d isallen i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ayen yeɛnan addal. Ad nwali une dernière fois les résultats ɣer wanda wwḍen. L'USMA akked Belɛebbas atna di dqiqa wis 21. L'USM Belɛebbas tégalisé-d, donc anta d l'USMA Belɛebbas yiwen ɣer wayeḍ. Sṭif akked Belwezdad, anta di dqiqa tis 18, ulac ar ulac. Ɛin Mlila akked Paradou, ula d nutenti, yiwen ar yiwen. Ma d la mi-temps, wikini d la mi-temps, Tlemsan akked Rulizan, d la mi-temps diɣenni, ulac ar ulac. Cclef d l'Olympique Mdiya, ulac ar ulac. Biskra akked Lmuludya n Lezzayer, ulac ɣer ulac. Timliliyin ad ttkemmilent ɣer zdat. Voilà. Ad neqqim yid-wen, ayma nwala-d, balak ayma fukent temliliyin akini, ad neqqim akka yid-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert, wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, ad s-id-nsel, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. En attendant, ad wen-id-sɛeddiɣ tamdint n Tizi Uzzu, ad twalim tamdint n Tizi Uzzu deg yiḍ akini, akked lmuziga, d lmuziga, voilà, atta tamdint n Tizi Uzzu. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. En attendant, donc, ad d-yessiwel walbeɛḍ, neɣ ad nwali l'évolution n les matchs, ad neqqim ass-akini soirée foot, nniɣ-as ad qqimeɣ yid-wen. Voilà. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, tamezwarut, ad d-nini kan, yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli tiddukla-nni umi qqaren Raconte-Arts tettheggi ad texdem aseggas-akini le festival-ines, ad texdem di tama n At Weɛban, di At Weɛban, i tikkelt nniḍen ara tuɣal ar taddart-akini bac ad texdem à partir du 13 au 20 août. Donc, txebber-d yiwen n wulɣu i d-tessufeɣ, bac akkenni ad ttaṣlen yid-s les artisans ara yebɣun, les artistes akked les artisans ara yebɣun ad d-kkin, ad ttaṣlen yid-s bac akkenni ad seǧǧen iman-nsen, u ad d-kkin di l'édition akkenni i wen-nniɣ ad d-tili gar 13 alamma d 20 août. Voilà. Surfet-iyi, sami d-yessawalen. Allô? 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 Bon, sawel-d ur d-ihedder ara, désolé. Donc voilà, d wakini bɣiɣ ad awen-tt-id-iniɣ, ṣṣut-akini, voilà, surfet-iyi, sawel-d s tilifun dakini, nwulef le Viber lǧiha-ina. Donc, d wakini ara wen-id-iniɣ, ẓriɣ wi k-id-yessawlen akkagi. Wi k-id-yessawlen, ẓriɣ wi d-yessawlen. Ẓriɣ ara. Isya d-yessiwel acḥal ayakini, ça ne passe pas, Allah ɣaleb. Donc, voilà, d wakini ad nxebber, ma tessnem abɛaḍ akka yettabaɛen taẓuri, en général, yezmer ad yettaṣel d tadukli-nni Raconte-Arts bac ad yekki di l'édition akini tajdiṭ ara d-yilin gar 13 akked 20 ɣuct di, amek i s-qqaren, deg At Weɛban, taddart n At Weɛban, di tɣiwant n Buxbil, dihina rrif n Ǧerǧer akk-ya, d amkan lɛali, d amkan semmeḍ lḥal, dinna bien, aman ttcercuren, rziɣ ar dinna yiwen ubrid, asmi xedmen azenzu n tulawin i xeddmen, u dinna xeddmen akka, c'est un marché, mkul seggas xeddmen akka un marché, qqaren-as azenzu n tulawin. Rziɣ ar dinna, ṭṭfeɣ-d kra n ttṣawer dinna, ḥeḍreɣ-d leqdic, d leqdic lɛali, llant des activités en plus de ça dinna deg umkan. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, tteswira-agi i d-tettwalim, tteswira n lmir ajdid n temdint neɣ temdint n Tizi Uzzu, xaṭi, n tɣiwant n Tizi Uzzu, Mass Saɛd Ḥadibi, i yellan vice-président n l'APC n Tizi Uzzu, tura d netta i d lmir ajdid dagini di lwilaya n Tizi Uzzu, di lbaladiya n Tizi Uzzu, di la commune n Tizi Uzzu. Mass Saɛd Ḥadibi yellan iqal c'est un élu, le RCD di l'APW, akken t-nessen, nessen-it diɣenni d netta i d le président du bureau régional le RCD uqbel, mbeɛd asmi d-ḍran lxilaf daxel wennar, daxel, surfet-iyi, daxel ukabar le RCD, yella-d lxilaf gar d atmaten, ɛla kulli ḥal, yella-d lxilaf gar-asen, d ayen i yeǧǧan umbeɛd Mass Ḥadibi akked Wahab Ayt Mengellat xedmen une liste indépendante i tɣiwant n Tizi Uzzu, syinna ṭṭfen taɣiwant akini pour deux mandats. Tura c'est le deuxième mandat anda niqal yella d Wahab Ayt Mengellat. Wahab Ayt Mengellat tura iɛedda, bien sûr, donc iɛedda, c'est un député, i lvuṭ akini iɛeddan. D'ailleurs, imi netta i d ameqqran, le député, le plus vieux député, d netta i yeṭṭfen le bureau provisoire n l'Assemblée populaire nationale, akka t-id-tettwalim di tteswira-yakini, d Mass Wahab Ayt Mengellat. Donc, imi iruḥ netta, bien sûr, tadukli tagmat, d nettat donc i yuqmen, d nettat yeṭṭfen, tesɛa une majorité, 16 élus i l'APC n Tizi Uzzu, donc netta d yili remplacé-nt, umbeɛd yuli-d Mass Saɛd Ḥadibi, d netta, akka t-id-tettwalim dakini, d netta i d lmir ajdid n l'APC n Tizi Uzzu. Voilà. Voilà, d asali balak nenna-t-id déjà, mais d lɛali, llan wid ur yeẓran ara imahat, il vaut mieux ad, akken qqaren s taɛrabt, في الإعادة إفادة. Voilà. Tura ad nuɣal ɣer ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu akked kra n lmusiqa. Voilà, takini tteswira n Mass Ḥaǧ Lunis Ḥamiṭuc. C'est le PDG n la laiterie Ṣṣumam i iweɛden taɣiwant n Iɣrem bac ad yebnu dinna une polyclinique. Donc, ad yebnu une polyclinique ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di tama n Iɣrem. Mass Ḥaǧ Lunis Ḥamiṭuc yettɛawanen aṭas n leɛbad, yettɛawanen aṭas n leḥwayeǧ, c'est un grand philanthrope, akken qqaren, yettɛawan gar lemɛawna i d-iger, iger-d akkagi ad iɛiwen taɣiwant n Iɣrem. Iɣrem d yiwet, amek i s-qqaren, n tɣiwant i d-yezgan rrif n Uqbu, vers l'ouest, d yiwet n tɣiwant i yuḥwaǧen ttawilat akka ad tesɛu une polyclinique. Au lieu ad ttraǧun ddewla i lweqt ara d-tefk neɣ ad d-texdem, balak il y a des priorités nniḍen, donc iger-d afus-is bac ad netta ara yebnun la polyclinique-agi-ni i tama, i tɣiwant-agi-ni n Iɣrem, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Voilà, ad s-nini félicitations, ad iketter Rebbi di tmital-is bac ad ixeddem, ad xeddmen yimdanen tilufa akka am tagini, ad ttɛawanen, bien sûr, tiɣiwanin ixuṣṣen s ttawil n privé. Voilà. Nettkemmil, nettkemmil, xas yeɛni wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ɣelqeɣ le Viber, rjiɣ ad d-tessiwlem. Ur d-tessawlem ara, ɣelqeɣ le Viber, ce n'est pas la peine ad d-tessiwlem. Tura d nekkini i iɣelqen le Viber. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i yisallen, surtout bɣiɣ ad d-netbeɛ le championnat, la ligue professionnelle, ass wis 30 n tilɣuɣa. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim ɣer wanda ara ffɣen les résultats. musique, amek i s-qqaren akkenni, folk. La musique folk, voilà. Adi, xas yeɛni ttaḍsa akkagini, mais quand même llant leḥwayeǧ yessagaden, d ayen yeɛnan tazmert. Tazmert, ilaq ad teẓrem belli acḥal ayagi ttnernin leɛbad i yuḍnen le Covid, mazal ur ifuk ara le Covid. Ilaq ad nvaksinit merra. Xas llan wid yettkukrun le vaccin-akini, gar-asen nekkini, meɛna ilaq waqila ad nvaksini, obligé ad nvaksini. Gar yiḍelli d wass-a, 620 Izzayriyen i yuḍnen aṭṭan-akini, yettnerni, uqbel 575, uqbel 565, yettnerna s waṭas, u surtout 45 yemdanen atnad en soins intensifs, lmeɛna-s d ccedda tameqqrant fell-asen. Wwḍen leɛfu Rebbi 12, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Donc, tamsalt tettxewwif, ttḥadarut, ttawit yid-wen tikmamin, xedmut la distanciation, ur ttemdeggarut ara, ur ttqeṣṣiret ara kan akka, ur ttemsalamut ara kan akka, ttḥadarut iman-nwen, timeɣriwin, llan wid ixeddmen timeɣriwin, xas les salles de fête ɣelqen-tent, meɛna xeddmen yimdanen timeɣriwin akken nniḍen, mačči d yiwen ad as-inin ala neɣ ad t-ɛnun s axxam-is, ad as-inin ur ilaq ara ad txedmeḍ akkagi. Xeddmen timeɣriwin, sseččayen, u mi ara ččen akkenni diɣenni, yella lxaluṭa, yella risque n lehlak ad yeṭṭeɛ wayeḍ ɣer wayeḍ, wayeḍ ɣer wayeḍ, umbeɛd ruḥ même pas anda ara tdawiḍ, ad yeṣɛeb, ad txaṣ ddwa, ad txaṣ ayennat. Ttḥadarut iman-nwen, d lɛali, win ur yezmiren ara ad yexdem akkagi, aḥlil, ad yili Rebbi yid-s. Voilà. Wagi kan ara wen-id-iniɣ. Nettkemmil, nettkemmil. Tamdint n Tizi Uzzu tettwalim akkagi. Voilà. Wagi tettwalim akka, d yiwen uḥbib, yiwen umedyaz, yiwen diɣenni umyaru iketben, yettarun aṭas, yesɛa les traductions i rebɛa tutlayin i ɣur yesɛa les traductions n wayen yettaru. Wakini d Ḥsen Merric, voilà, i wen-yefkan rendez-vous azekka, ma tebɣam ad truḥem, ad d-taɣem ayen i d-issufeɣ, leqdic i d-issufeɣ di tama n Tegzirt, deg umkan exactement akka tettwalim dakini, di le message akini i d-yessufeɣ, dɣa di la page Facebook-ines, voilà, akka tettwalim, salutations culturelles, rendez-vous demain le vendredi 9 juillet au cinéma de Tigzirt pour assurer la vente dédicace de mes derniers livres, Taqbaylit s yinzan, Timseɛraq n Mass Merric, Les devinettes de Monsieur Merric, et mes quatre jeux culturels avec cartes. Bienvenue à tous à partir de 10 heures. Voilà, donc Mass Merric, tamezwarut ttsellimeɣ fell-as, bien sûr, tamezwarut ttsellimeɣ fell-as. Tis snat, ur tettut ara, rzut, surtout ma tellam di tama n Tegzirt, rzut ar dinna ɣer ssinima-agi n Tegzirt, anda tzemrem ad twalim leqdic, yiwen leqdic formidable, ixeddem yiwen leqdic yesɛan azal meqqren, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Surfet-iyi ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ ɣur-wen, axaṭer ttwaliɣ l'image n berra yekcem-itt-id akka ci ḥaǧa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka ciṭuḥ. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ɣer tilɣuɣa, d ass wis 30, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Akkagi tura, llant kra n temliliyin i yetteddun. Tamezwarut, ad d-nini Biskra, tura i d-tewwi yiwen yiswi zdat Lmuludya n Lezzayer, yiwen yiswi donc ar ulac, di dqiqa tis 56. Cclef diɣenni terbeḥ zdat l'Olympique Lemdeyya, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d Tlemsan akked Rulizan, anta di dqiqa tis 64, meɛna mazal ulac ɣer ulac. Ɛin Mlila akked Paradou, aten-a d match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, dqiqa tis 61. Ma d Sṭif Belwezdad, ulac ar ulac, ifuk uḥric amenzu. L'USMA d Belɛebbas, ifuk uḥric amenzu, terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, d wikini i d les matchs mazal ur fuken ara. Fuken déjà le match Magra, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac contre Constantine. Ur tettut ara Magra, d la Coupe de la Ligue i tt-yettrajun nettat akked la JSK. Timlilit n la Sawra akked Muludya Wehran tfuk ulac, 1 ar 1. Ma d Ḥusen Day terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Burj Buɛrariǧ, ass-akini tikni d timliliyin ifuken. Voilà, nettkemmil arma fukent temliliyin akini. Ad nṭewwel cwiya, mi ulac fell-as, ɣelqeɣ le Viber, ad fetḥeɣ, balak llan wid i d-yewwḍen, ad t-id-fetḥeɣ. Ma yella wid i d-yewwḍen bɣan ad d-siwlen, asawaḍ ɣur-sen. Voilà. Nettkemmil s lmuziga. Allô. Allô. Allô, oui, lɛeslama. Allô. Allô. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Amek tettilim? Ça va, lḥemdullah. Anta i d-yessawalen? Allô, Dda Muḥend, ur selleɣ ara mliḥ. Nniɣ-am anta i d-yessawalen, lɛeslama-m. Nniɣ-ak d Yasmina. Lɛeslama-m, oui, oui. Oui. Ça va, yakk i tellam? Wellah, ça va, lḥemdullah. I kemmi, ça va? Labas, lḥemdullah. Amek teswal fell-awen? Lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, ama f la JSK, ama f wayen nniḍen, lɛeslama-m. Ncallah nessaram ad nawi taqbuct-agi. Oui. Ncallah ad d-uɣalen s wudem yessefraḥen. Ncallah, absolument. Ncallah ad nerbeḥ fell-as. Ncallah ad tesdukkel akk lxawa n Leqbayel, anda ma llan. Ncallah, ncallah. Tettabaɛeḍ la JSK, akka twulfeḍ tettabaɛeḍ? Tettabaɛeḍ xilla, xilla. Wallah. Ah, oui. Aya Muḥend. Turareḍ d tasportift neɣ xaṭi? Ulac win iḥemmlen ara JSK. Ulac win iḥemmlen ara JSK. Non, nniɣ-am meḥsub ma tettabaɛeḍ. Ẓriɣ ḥemmlen-tt akk. Nekk yemma d tamɣart, tettabaɛ zik, tettabaɛ l'équipe nationale, tettabaɛ la JSK, imi ara tturaren, tiswiɛin ttagadeɣ même ad s-tali la tension. Mais akka, bon, kemmini, c'est une sportive, neɣ xaṭi, neɣ ma tleɛbeḍ, ma turareḍ déjà, ama d addal n ddabex uḍar, ama d ayen nniḍen. Amek? Nekkini dagi di lɣerba, tabaɛeɣ tigi si lɣerba. Oui. Ḥemmleɣ-tt asmi lliɣ din, u kemmleɣ akken leḥmala i JSK, ulamma beɛdeɣ syenna, toujours leḥmala-inu tella. Oui. Nniɣ-am ma tetturareḍ neɣ xaṭi? Uha, ur tturareɣ ara. Ur tetturareḍ ara? Ur tetturareḍ ara lbalun? Aha, aha. D'accord. Aha. Sawi i d-issawalen lǧiha nniḍen, ad s-iniɣ ad yerju. Allô? Allô? Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام، lɛeslama-k. كير أخويا محمد سعيد، لاباس؟ Wellah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ déjà akka d Yasmina tura, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ, ad k-id-neṭṭef, ad k-id-nesɛeddi ma tebɣiḍ. La, maɛlic, ɣir ad k-steqsiɣ kan. Est-ce que le match-agi n wass n ssebt télévisé neɣ ala? Ah, normalement télévisé, walaɣ aṭas les chaînes akka i d-nnan ad d-iɛeddi beIN Sport, normalement beIN Sport ad yili, parce que nutni les sponsors. Nutni. Live, ad yili, c'est le live. Ad yili, ad yili. Awa, certainement ad yili. Ad yili beIN Sport H2, neɣ. Parce que dinna ad tugadeḍ, mi di Lbinin ad tugadeḍ, parce que balak réseau neɣ ayen, ayagi kan. Non, non, xaṭi, xaṭi. Non, tagi d la finale. La finale, beIN Sport, c'est sûr ad tt-id-tawi. C'est sûr ad tt-id-tawi. Inchallah, voilà. Mačči kan ad d-awin, inchallah ad tt-id-tawi ula d nettat. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Nekkini Ṣaleḥ Belɛebbas, n At Wasif, si la wilaya d Usayga. Eh ben, lɛeslama-k. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Allah yesselmek, nekkini n At Wasif, mi zedɣeɣ dagi di Sayda, wallah, tura la ttwaliɣ numéro-agi-nni, jebdeɣ-t-id si YouTube, aql-i la toujours ttabaɛeɣ-t di YouTube. Eh ben, ṣaḥa, merci, xyar nnas, At Wasif, bien sûr. Allah, Allah, At Wasif, akken qqaren. Allah yeḥfeḍek. Wallah, akken ma ḥebbit, ma ṣafi, Allah ɣaleb, lukan mačči corona-agi, da igerdan, lukan iruḥ bnadem ar din ar Tizi Uzzu, mais Allah ɣaleb. Maɛlic, maɛlic, eh ben. Mais toujours tellam deg wul-nneɣ, ah, mais bravo, bravo عليكم, ah. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Wallah, bravo, bravo عليكم في leqdic-nwen, vraiment, chapeau fell-awen, ah. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Aya, merci mi d-tessawleḍ. Aya, bonsoir. Aya, bslama, ṣaḥa, ṣaḥa, bslama. Suref-iyi kan a Yasmina, Allah ɣaleb, nwiɣ-d. Maɛlic, nekkni dagi mazal lḥal ɣur-neɣ a Dda Muḥend, dagi aql-aɣ ad d-nessawal, mazal lḥal ɣur-neɣ dagi. Non, netta le problème, yessawal-d s tilifun, donc yettxelliṣ, mačči akka am Viber. Tfehmeḍ amek? Ah, maɛlic, maɛlic. Voilà. Almuhim, ad k-ncekkeṛ ula d keččini ɣef wayen akk txeddmeḍ. Eh ben, bezzaf, bezzaf. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-yesɣezzef Ṛebbi di leɛmeṛ-ik, ncallah. Ncallah, ajmaɛin akkit, voilà. Meɛna, Dda Muḥend, ini-aneɣ-d amek i ilaq ad nferreǧ, nekkni yellan d iɣriben akka dagi, acu la chaîne n le sport i ilaq, Normalement, ayen walaɣ nekkini, ayen walaɣ, normalement, ffɣen-d déjà ussan iɛeddan, anda nezmer akk ad nferreǧ di H, tura ad am-tent-id-sekneɣ, ma ufiɣ-tent-id, parce que ttbeddileɣ les images, ttuqameɣ-tent. Normalement, H, beIN Sport. Il faut, ilaq ad truḥeḍ ɣer beIN Sport, soit H2, H2 français waqila, tinna. Ok. beIN Sport H2 français, normalement, dinna ara d-tɛeddi la finale akini. Voilà. Ncallah, ncallah. De toute façon, uɣal-d ar la chaîne-nneɣ azekka, azekka ad d-nawi akk d acu la chaîne, ad xedmeɣ une vidéo spéciale ɣef les données techniques, i weqt ara d-yili le match, i weqt, anwa i d l'arbitre, ad d-awiɣ akk les détails, u ad d-iniɣ diɣen d acu la chaîne i yezmer yiwen ad iwali timlilit akini. Voilà. Rnu-yaneɣ-d a Dda Muḥend di leɛnaya-k lweqt, axaṭer nekkni nettɛicin dagi di Marikan, nemxallaf s lweqt. Oui, oui. D'accord. Marikan, la tesɛa sswayeɛ la différence gar-aneɣ dinna. Ah oui, anta lǧiha i Marikan, anta lǧiha? Sacramento, Sacramento. Eh, donc tebɛed mliḥ, ar tama-yin, lɣerb. Tama, ur tebɛid ara mliḥ ɣef San Francisco, akken i ssaɛa. Eh, d'accord, d'accord. Eh, donc, acḥal sswayeɛ yellan sya ar dinna? Acḥal la différence? Tura kan akka d lweqt ata dagi ɣur-neɣ, ata d 2 u5 dqayeq uzal. D 2 u5 dqayeq uzal. Eh, D'accord, d'accord, zuǧ, nekkni attan zuǧ. Ṣafi, nnan-aɣ-d lweqt, akken, ncallah, ncallah ad nferreǧ. Ad t-id-xedmeɣ, ad t-id-xedmeɣ, ad awen-id-iniɣ, ad d-iniɣ par rapport à l'Américain, par rapport à l'Europe, acḥal l'horaire, la différence, le décalage horaire, bien sûr, ad t-id-nini. Ad xedmeɣ une vidéo spéciale ɣef wayakini. Azekka ad tt-id-xedmeɣ, ncallah. Voilà. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, afud igerrzen. Tanemmirt-im. Ncallah teɣzi n leɛmer, nessaram ayen yelhan i JSK, ncallah. Tanemmirt-im, jmaɛin akkit, merci mi d-tessawleḍ, merci pour l'intérêt, diɣen imi tettabaɛem leqdic-nneɣ, ça nous honore, ula d nekkni, voilà, d ayen i nettkemmil. Voilà. Tanemmirt-im. Ad Rebbi, netta asawaḍ-agi akk d-yennulfan tura, ḥemdullah. Eh ben, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, a Yasmina. Merci beaucoup. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ttsellim akk ɣef wigad yellan dinna. Ṣaḥit, a Dda Muḥend. Merḥba slamim. Tanemmirt-im. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt, Yasmina, di Marikan, di Sacramento. Voilà. Eh oui, Qbayel-nneɣ llan partout, twalam wid d gma-tneɣ Racid Ḥamutan, yufa-d yiwen ixeddem la pizza, ixeddem pizza, ad awen-t-id-sekneɣ, ha-tt-a la carte-ines, carte de menu, chez Joe l'Algérien, le Kabyle de l'Algérien, le Kabyle. Voilà. Allô, allô. Allô, azul. Azul, xuya, merḥba fell-ak. Azul, ɛeslama-k. Ça va. Yusef, si Fransa. Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, anwa i d-yessawalen? Ça va. Neɣ cwiṭ fell-i, Yusef. Yusef si Fransa. Yusef di Fransa, lɛeslama-k a Yusef. Ça va? Ça va, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. La, ça va kan, Rebbi Muḥend Akli, ça va. Eh ben, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? La, ad d-nini la JSK, ncallah, la coupe ad tt-nawi. La, ncallah, bi idnillah. Oui. Même, yefka-yasen afud igerrzen, Takfarinas, ncallah, oui, di nerbeḥ, ncallah. Yedda yid-sen ar dihin, lɛali. Inna-s, ad s-nessucef la coupe, ad s-nessucef s zzit uzemmur. Oui. Teččar d zzit uzemmur. Ussan akka ad ṛwun ḥader kan, ad s-yettɣenni deg yiḍ, ur gganen ara ad iɣenni, ça va pas. Ilaq azekka memnuɛ ad iɣenni. Neɣ xaṭi? Ah, ur yettɣenni ara. Awa, ur iqebbel ara l'entraîneur, parce que l'entraîneur yewwi agiṭar yid-s, ugadeɣ ad ten-issedhu s ugambar, mbeɛd. Non, non, le moment, l'entraînement, parce que ilaq ad concentrer la coupe, ilaq ad concentrer le match, yeɛni. Oui. Tamam. S uxeṣṣar i t-id-nniɣ, s uxeṣṣar. Ẓriɣ, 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 ɛelmeɣ, Muḥend Akli, ẓriɣ. Parce que, ncallah, parce que lɛelm-nni-asen afud, mi iruḥ Idris ad iɛiwen, lɛelm-nni-asen afud. Oui, bien sûr. Parce que ma ẓer d yiwen am Takfarinas, neɣ ila ma ṭṭef Rebbi, oui, ça veut dire, d lɛali. Lɛebd yesɛan star. Amek? D lɛali, yeɛni, yencourage-iten akkagi, d lɛali, c'est une bonne chose. Encourager parce que la ak-d-iniɣ, nekk la bɣiɣ ad nerbeḥ, parce que Imeṛṛukiyen kan rebḥen, parce que, bon, nekk la bɣiɣ ad, déjà, oui, bɣiɣ ad nerbeḥ, bi idnillah. Ncallah, ncallah, quand même. Parce que ẓriɣ, oui, kini, nettmenni, ncallah. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, di lɛeb, win, isem-is, Bulḥya di lɛeb, di Paplisi. Qqaren waqila ad yili yeḥla. Donc, ma yeḥla, yezmer ad yurar. Voilà. Ncallah ad yurar. La, ncallah ad yurar, la, ixdem un bon match, match n iɛeddan, ixdem un bon match. Oui, oui, absolument. Mais i Suyad, yeḥla daɣen? Suyad yeḥla, Suyad yeḥla. Il y a aucun problème, Suyad. Suyad ur yesɛi ara problème, yeḥla, normal. Mais les blessures ulac, normalement. Anɛam? Les blessures, nɛam-ak lxir. Non, ulac, normalement, ulac les blessés. Nniɣ-ak-id ula d Boulahia, nnan-ak, normalement, il sera prêt pour le 10. Akka i t-id-nnan. Mais, ncallah, ɣef 6, non, match ɣef 6, le ssebt ɣef 6. Anɛam? Ɣef 6 n Fransa, din, safi, nniɣ-ak isma la programme n Fransa, safi ɣef 6. Normalement, ɣef 8, ɣef 8 n yiḍ ɣur-neɣ akka dagi i Lezzayer. Lmeɛna-s, di Fransa, ɣef 9 n yiḍ. Voilà. Ɣef 9 n yiḍ. Voilà. Sma, nekni i yezwaren Lezzayer ɣef 9 d ṣṣeḥ. Voilà. 9 lbina, 9 lbina acḥal? Anɛam? Nɛam-ak lxir, 9 lbina acḥal? Neɣ waṣlen deg lbina acḥal ssaɛa? Wellah ma fehmeɣ-ak, ur k-in-fhimeɣ ara. Ma ak-d-iniɣ, 9 dinna waṣlen deg lbina, ɣef acḥal ssaɛa tleɛben? Dinna, le même horaire, normalement, à 20 heures, 20 heures nekni ɣur-neɣ, 20 heures, 21 heures dinna ɣur-wen. Voilà, di Fransa. Safi kif kif. Voilà, safi kif kif, kif. Lbina waḥid. Voilà, kif kif. I k-d-nniɣ, afud igerrzen, nǧa ṣṣber i wiyiḍ, ad d-nini, ncallah ad sferḥen, ncallah, ncallah, ncallah ad sferḥen, ncallah di tiri wis 8, ncallah la JSK ad teǧǧuǧǧeg, ncallah. Ncallah la coupe tuli d asawen. Voilà, akken qqaren. Ncallah, ncallah la coupe ad tefteḥ lfel, ncallah lfel lɛali, ncallah ad d-ruḥen les titres, ncallah. Absolument. Ma ad d-nini, afud igerrzen, a ɛemmi Muḥ Akli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef txedmeḍ akka. Tanemmirt-ik a Yusef. Afud igerrzen mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Allez. Merci. Aya, bslama, bslama. Ṣaḥ. Tanemmirt i Yusef i d-isawlen di Fransa, anda i d-iwwi awal, voilà. Ma yella wi bɣan ad d-issiwel, wala Ḥamid isya ad d-issiwel, ma yebɣa ad d-iɛiwed, aql-aɣ dakini, srid, asawaḍ ɣur-wen. Wid i d-iwwin amessage, Karim Ukasin, ad k-iniɣ tanemmirt a Karim, kečč i d amezwaru i d-ikecmen teqqimeḍ yid-neɣ. Ṣaleḥ Ben Ḥmed, azul ula d keččini. Amir Dezad, bravo les Kabyles, vive JSK. Ṣaleḥ Ben Ḥmed, Monsieur Belkacem, je pense que notre JSK. Ḥamid. Azul a Ḥamid, azul, lɛeslama. Azul, azul, azul fell-ak. Amek i tettiliḍ, ça va, tǧehdeḍ akk? Akk ya wara, wellah lɛaḍim. D ayen kan ur nestaf ara leɛqab-agi, ya ṣber. Wellah. Semmeḥ-iyi. Ass-agi, ass-agi, ssiwleɣ meqqar. Acḥal ur ssiwleɣ ara. Akk ya wara. Wellah, ça va, lḥemdullah. Sawi ad d-issawalen s la ligne nniḍen. Ikcem-d ṣṣut, un double son i d-itteffɣen dakini, ur ẓriɣ acuɣef. Amek i tettiliḍ akkit a Ḥamid? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Ad txedmeḍ la caméra neɣ fiḥel? Ur zmireɣ ara, axaṭer la caméra ula. Maɛlic, ad nehder kan akka. Ad nqeṣṣer. Ad nqeṣṣer akka u xlaṣ. Voilà, rbeḥ. Wellah, ça me fait plaisir, a sidi, ad d-nsel ṣṣut-ik, a sidi, u ncallah ad tgerrzeḍ akk ixeddim-ik. Ncallah. Akk ar zdat. Ncallah. Ilaq ara, yeɛni, ayen tuɣalin ar tir ulac. Yak akka. Ah, nekk ttrezistiɣ. Ttrezistiɣ, mais meḥsub, nekk wulfeɣ, wulfeɣ, awa, wulfeɣ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, la sagesse, akka qqaren. A Ḥamid, le métier-nneɣ, le métier, imdanen ur fehmen ara tiswiɛin le métier-nneɣ d acu-t. Le métier-nneɣ, c'est lorsqu'on fait un travail, lorsqu'on fait un travail, ur nettḥewwis ara ad neɛjeb i yimdanen. Nxeddem lxedma-nneɣ. Imi ara txedmeḍ lxedma, ur tettqellibeḍ ara ad tɛeǧbeḍ i yimdanen. Axaṭer lexbar, lexbar imi ara tawiḍ a Ḥamid, lexbar. Yella lexbar yessefraḥen, wayeḍ yesseqraḥ. Mi ara tawiḍ lexbar, imi ara tawiḍ win yesseqraḥen ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ur t-ttawiɣ ara. Imi ara s-tanunsiḍ i yiwen un décès, obligé ad s-tanunsiḍ, yenna xaṭi. Obligé ad s-tanunsiḍ. Akka i yella lḥal, akka i yella lḥal. Ulac tuffra deg-s. Akka i yella lḥal. Donc, akken i ula nekkni, imi ara d-nettawi isallen, llan wid ur ɛeǧben ara. Nekni bɣan imdanen ad ɣ-rren dans des catégories, ilaq ad tkecmeḍ akka, ilaq ara d-thedreḍ ɣef waya, ilaq Ur zmiren ara akken yebɣu lḥal les catégories, ur zmiren ad k-rren deg les catégories-nni, parce que d lɛebd meqqren, lɛebd yessen, lɛebd nekni ad yeqqar akken taqbaylit, mačči d kan laxer. Mais la ɣaleb tura, actuellement, nehder déjà, en ce moment-là, c'est pas le mode de vie de l'époque. Tura, c'est pas pareil. Tura, d acu ttwaliɣ, ki ttanaliziɣ kullec, ttwaliɣ belli yeɣleb deg les réseaux sociaux-agi, ttwaliɣ ayen diri wala ayen lɛali. Ayen diri yebdan s waṭas wala ayen lɛali. Walaɣ lɛibad belli ad d-iqqar ak texṣer ddunit. D lɛibad i ixeṣren, mačči d ddunit. Ddunit lɛali. Lɛibad i ixeṣren. Mi d lɛibad i s-diri, d lɛibad i s-diri, a Dda Muḥend Saɛid. Mačči d akken llan, yeɛni, ad nekkes lmiḥ, mi yeɣleb deg wayen diri, xedmen ayen, xedmen ciṭ deg wayen lɛali, aṭas deg wayen diri. Alors, c'est malheureux, quoi. Ila acu ad tiniḍ, acu ad tiniḍ. Oui, oui. Leɛǧeb. Après, qqaren-d, ula d leɛǧeb, d acu ad tiniḍ, tura akka qqaren akken-nni, ncallah ad yehdu Rebbi wigad yeffɣen i ubrid, akka qqaren akken s teqbaylit, quoi. Bien sûr. Mais llan, teẓriḍ a Ḥamid, nekkni amer le métier, amer ur ssineɣ ara le métier-inu, amer ayen ẓriɣ xeddmeɣ-t dans l'intérêt général, xeddmeɣ pour être utile. Si, au bout d'un certain temps, yiwen ad iyi-d-yini kan yir awal, ad s-iniɣ bqa ɛla xir, wallah ma zziɣ-tt dakini. Tfehmeḍ amek? Llan kra da yi-ttqelliben. Ad ruḥen, ad ssufɣen lektubat fell-ak, ad k-id-ddinigren, ad txelɛeḍ, ad truḥeḍ. Ad txelɛeḍ, ad truḥeḍ. Wallah, ala. Wigad-nni akka qqaren akken s teqbaylit. Wigad ad yekcem deg umeẓẓuɣ-agi, ad yeffeɣ ɣer umeẓẓuɣ-nni, ad yeffeɣ berra. Il faut pas écouter les gens qui sont désagréables. Écoutez la ville. Bien sûr, bien sûr. Acu ad nini? Yeɛni, ncallah, tura ak-d-iniɣ, tura, ncallah, ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas. Ncallah. U tura nkemmel awal-nneɣ, yeɛni, ak-d-iniɣ, nettmenni-as i JSK, yeɛni, ak-d-iniɣ tidet, nekkini d acu, nekkini deg wul-iw toujours terbeḥ JSK. Nekkini toujours, mais contre le Raja-agi, contre Imeṛṛukiyen, on va les gagner. Parce que nesɛa les guerriers, nesɛa les guerriers, ncallah, nesɛa les guerriers, ad awin la coupe, yernu ad awin la coupe de la Ligue. Yernu ad awin la coupe d'Afrique, la CAF. Ncallah. Yernu tu verras, twaliḍ, nekk ayagi ttmenniɣ, parce que nekk akk xeṣreɣ, akk xeṣreɣ JSK, ay d-tafeḍ ur setteɣ, ur setteɣ, ur yelli d-tafeḍ d aɣbel, d aɣbel. D ṣṣeḥ. Akka i llan. Mais akka qqaren akkenni, ça me fait plaisir, yefka-d yiwet, surtout akkenni, mi ara walaɣ les tricots-nni-nsen s tmaziɣt, vraiment, c'est un plaisir, teẓriḍ? Oui, oui. Ur nuɣal ar deffir akk, ur texisti wara, mais vraiment, ɛni ad d-iniɣ, au niveau de la JSK, le président Chérif Mellal ixdem-asen s tmaziɣt, vraiment, c'est magnifique. Teẓriḍ, igerrez, igerrez weḥd-s. D ṣṣeḥ, cebḥen. Rebbi, terfeḍ aqerru-k, ur tettsetḥiḍ ara akk, teqbayli akk. Yeɛni, akkagi, vraiment, c'était magnifique. Mais au niveau de la JSK, contre la JSK, tura contre la Raja, mačči ugaden-tt akk. Parce que JSK d isem, isem-is ur yettmettat ara. Oui, oui, ttagaden JSK. JSK ttagaden-tt, yernu ttagaden-tt, i Rebbi akken yebɣu yili lḥal, n'importe quelle équipe ad d-yalin d la JSK, ttagaden la JSK. La JSK, c'est l'équipe yellan akk deg l'Afrique, zeɛma ad d-iniɣ akk, ur d-yekcim ara l'Europe parce que beɛda, mais l'Afrique ur sɛi wi s-izemren. Akken i t-id-yennan, ur sɛi wi s-izemren. U nettmenni-asen i les joueurs la JSK afud igerrzen, u yerna ad leɛben ad d-awin taqbuct, akka tmurt n Leqbayel, i Leqbayel akken llan, u ad ferḥen akk, u ad sen-nesken belli la JSK, elle est toujours forte. Jamais ad teɣli, jamais ad teknu, jamais akk. Absolument. C'est des guerriers. Il faut dire ayen yellan. Dagi nettmenni-asen afud igerrzen, u ncallah ad rebḥen la Ligue, d'ailleurs, ad nessawal. Ad nwali wad, mais yestufa kan akka, ad d-ssiwleɣ, ẓriɣ tamurt lɣerbiya-agi n Fransa. Oui. Ẓriɣ ddu teddiḍ kan, ddu teddiḍ. Ad d-tawḍeḍ, ad txedmeḍ, ad d-taseḍ, d-tečč imensi, cwiṭ akka i teṭṭseḍ, quoi, ad d-tekkreḍ zik, azekka-nni, quoi. Oui, oui. D acu ad nini tura? Ncallah, a sidi, ad tili tameɣra taɛlayant deg tmurt n Leqbayel akken llan. U ncallah, ad d-awin taqbuct dinna deg Lbinin. ad tt-id-awi ar dagi-nneɣ, tmurt taqbaylit, u ad sen-nesbeggen belli nekkni on est toujours fort, ad rreẓ wala neknu, la Kabylie toujours teqwa, la JS Kabylie qui reste meqqer, c'est inoubliable. Absolument. Aṭas JSK i tt-yettɛicin a Dda Muḥend Saɛid. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Eh, oui. JSK i tt-yettɛicin, d tidet. JSK, ẓer amek. Timura ttwassnent, timura ttwassnent s les victoires n les équipes-nsent, hein. Llant ad d-terr JSK deg l'Afrique, ad tergigi, ad d-terr JSK, ssnen-tt akk deg l'Afrique, on parle pas le Maghreb. Imi ara d-tadreḍ le Brésil. Imi ara d-tadreḍ le Brésil. S wacu i tettwassen Brésil? S le football, s l'équipe-ines, s Pelé, s wayeḍ, s wayeḍ. Eh, c'est ça. S wayeḍ, ainsi de suite. Nekkni, la JSK, si tefrant ama deg l'Afrique en général, on parle pas le Maghreb, c'est à part, le Maghreb tamezwarut, deg l'Afrique tamezwarut, deg l'Afrique tagad. Oui. Ulac win, yeɛni, ur nettmenni-asen tura, ncallah, nɛid, kini, mačči 100%, 1000%, ad nawi taqbuct-nni, ar tmurt taqbaylit, ar Tizi Uzzu. Absolument, ncallah. Ah, voilà. U la Coupe de la Ligue contre le Magra, ugaden, is uxbac, ugaden. Absolument. Ɣas akka qqaren akken-nni, ɣas finansi-ten la Sonatrach, nekkni ad ten-finansi, la JSK ad ten-finansi, nekkni s ccɛeb. Nekkni s ccɛeb, ur tent-id ur teɣli. Absolument, ncallah, s leɛqel, s leɛqel. U amenɛac, ncallah, ur ttṭwileɣ ara fell-ak, ur peut-être yal wa d-yessiwlen. Ncallah, ad tgerrez aṭas, aṭas, u nettmenni-as tameɣra taɛlayant deg tmurt taqbaylit, akken llan, u slam ameqqran akk i Leqbayel-nneɣ anda i llan, ama deg lɣerba, ama deg tmurt, akken llan. Ncallah, ncallah. U ncallah, JSK, u nettmenni-as afud igerrzen i Crif Mellal, akked wigad yellan yid-s akken llan, u afud igerrzen, u ad ten-iɛin Rebbi deg uxeddim-nsen. Ils sont magnifiques, moi je suis très content. Ah bah, très bien. C'est très bien. Akka, Dda Muḥend Saɛid, ur ttektaɣ ara fell-ak awal. Azekka dagi ma yella, azekka, yeɛni, azekka tameddit, zemreɣ ad d-ɛiwdeɣ, parce que c'est ara. Melmi tebɣiḍ, y a pas de problème. Nqeṣṣer, a sidi. Oui. Évidemment, le samedi, ẓriɣ kan nɛas bien, Yohanna, oui, oui. Isem-is akken, isem-is akken, yeɛni, bien sport plutôt, l'opérateur, winna. Bien sport, ad nẓer JSK, évidemment, yernu ur ẓriɣ ara kan ad k-steqsiɣ, est-ce que ad téléviser sur Canal Algérie neɣ Télé Tmaziɣt? Wellah ma ẓriɣ, pour le moment ur d-iban ara, mais normalement, nekkni nettraǧu beIN Sport, c'est le seul moyen. Winna Eh, ben, c'est donc, ur ttkel ara Canal Algérie, Eh, voilà. Ur ttkel ara fell-as, parce que ça coûte cher, ça coûte cher, bac ad t-id-aɣen, ur neẓri ara, balak, Wallah, balak. Semḥ-iyi, win-agi, mais c'est pas mes habitudes de dire de n'importe quoi. Wallah, lukan d l'équipe nniḍen, ad nini l'équipe nniḍen, hors la JSK deg Lezzayer, aḥeqq ad tt-id-sɛeddin normal. Yezmer lḥal, d ṣṣeḥ. Eh, en fait, ur nekcem ara, ur nekcem ara i nniyat, ur nekcem ara i nniyat. Ur nekcem ara. D win i t-id-yewwin, d win i t-id-yewwin. Ulac fell-as, ulac fell-as a Ḥamid. Nekkni, on va lui montrer belli nekkni taqbuct, nettat taqbuct n Leqbayel i tt-id-yewwin. Ncallah, ncallah ad tt-id, Akka, au plaisir, ad k-terri lehna. Ncallah ad tgerrzeḍ, azekka ncallah, ma ur nemmut ara. Azekka ncallah, ma ncallah, ad nili toujours bxir. U nettmenni-as afud igerrzen i la JSK, et vive la JSK. Eh ben, tanemmirt-ik a Ḥamid, merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid, ad k-terri lehna. Beslama. Saḥa imensi-inek, ruḥ i lehna. U tirga lɛali. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tanemmirt-ik, fi laman. Merci i Ḥamid i d-isawlen di Fransa, tanemmirt-is imi d-yekka yid-neɣ. Voilà, ad uɣaleɣ kan ar les résultats, ɣer wanda ssawḍen. Ilaq kan ad wen-id-iniɣ tamezwarut, fukkent snat temliliyin, tin n Lwidad n Tlemsan i ixesren deg wannar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Relizane. Tfuk temlilit n Ɛin Mlila akked Paradou, terbeḥ Ɛin Mlila sin yiswiyen ɣer yiwen. Paradou tečča tiyita tineggura-yakini, ha. Voilà, donc, timliliyin akka. L'USMA terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Belɛebbas, mazal yettkemmil, tettkemmil temlilit. Biskra terbeḥ Lmuludya n Lezzayer sin yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer tečča tiyita nniḍen tameqqrant tikkelt-akini, tɛewwel aṭas ad d-terbeḥ di Biskra, taggara sin yiswiyen ɣer ulac i d-terbeḥ, attan dqiqa tis 90, pratiquement c'est difficile ad d-tuɣal. Cclef terbeḥ l'Olympique n Mdiya, 1 yiswi ɣer ulac, attan di dqiqa tis 93, qrib ad tessali temlilit. Ma d Sṭif d Belwezdad, anna di dqiqa tis 64, mazal-iten ulac ar ulac. C'est serré, c'est serré gar Sṭif akked Belwezdad. Lmuludya n Lezzayer tečča tiyita, la JS Ṣawra tečča tiyita, deg unnar-is attan texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, anta nniḍen, l'USMA i irebḥen 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Belɛebbas. Atan akka, di teswiɛt akini akk ya, Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Lezzayer i d-yewwin yiwen yiswi, mi d ddqayeq tineggura, di ddqayeq tineggura i d-tewwi yiwen yiswi zdat n Biskra, l'US Biskra 2, l'MC Alger 1. Voilà, donc timlilit n Cclef nniɣ-awen tekfa, yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ Cclef, Tlemsan texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Rulizan, yernu deg wannar-is, Ɛin Mlila sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ zdat n Paradou, tfuk temlilit. Voilà. Donc, d acu i d-mazal tura, mazal Lmuludya n Lezzayer, est-ce que tfuk, qrib ad tfak, tfuk temlilit gar Lmuludya n Lezzayer akked Biskra. Di Biskra, texṣer Lmuludya n Lezzayer sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà. Donc, mazal tura snat temliliyin ttkemmilent akkagi, Sṭif akked Belwezdad, anta d ulac ar ulac, dqiqa tis 66, mazal lweqt, ad neqqim yid-s arma ifuk lmatch bac ad nkumunti akkit. Umbeɛd, l'USMA Alger i irebḥen 3 yiswiyen ɣer yiwen zdat n Belɛebbas. Ad nuɣal akkit à la fin, ad awen-id-nfek, u ad d-nfek même le classement. Qqimet-d yid-neɣ, u ma tebɣam ad tessiwlem, ad tawaḍ ɣur-wen. Voilà. Nettkemmil s lmuziga, u diɣen ad d-nawi isallen sya u sya. Tagi d tamdint n Tizi Wezzu, en direct i tettwalim akkagi, tecbeḥ, enfin, la qualité de l'image mačči d TF1, mais tettwalim-d quand même Tizi Wezzu amek i tella. Wi d-icfan i tteswira-yakini i d-newwi di la page mi qqaren actualité Tegzirt. Donc, d aserwet, wakini d aserwet zik amek yettili, amek imi ara d-ḥuccen akkit irden, ad t-id-awin, ad t-id-sdukklen ar yiwen umkan, umbeɛd s zzaylat ad srewten akka tettwalim. Voilà, d yiwet tteswira, nniɣ-as ad awen-tt-id-sekneɣ akkagi, tura i tt-id-ufiɣ di ttawil n internet, nniɣ-as akka, ad tt-id-npartaji. Aserwet, ad d-nemmekti zik amek yella, ad d-nemmekti zik amek yella, zik xas telluẓ ddunit, meɛna imdanen qerrben wway gar-asen. Tura terwa ddunit, imdanen mbaɛaden wway gar-asen. Yeɛni amek i tbeddel ddunit gar zik d tura. Voilà, ad nuɣal ɣer isallen n la ligue de football n wass-akini. Donc, ad nexẓer d acu i d amaynut, mazal snat temliliyin ur fukent ara. Donc, ad nsiyi ad netbeɛ ɣer wanda i ssawḍent temliliyin akini, ladɣa Sṭif akked CRB, mazal-itent ulac ɣer ulac, dqiqa tis 93, lweqt ideg l'USMA attan terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Belɛebbas d dqiqa tis 77. Donc, mazal ad nernu lweqt yid-wen, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawrat-ini n temdint n Tizi Uzzu. Voilà, ayma tfukent temliliyin akkit merra, ad d-nawi un point de situation, le classement d wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Nettkemmil, nettkemmil. Azul a Tilelli, semḥ-iyi kan dqiqa ad ḥebseɣ lmusiqa-yagi. Lɛeslama-m, ça va? Wala ttuɣ-kem. Nniɣ-am mi nsiwleɣ d... Labas, lḥemdullah, labas. Eba, wala, ça va, lḥemdullah. I kemmi, amek i tettiliḍ? Mazal tadwilt? Mazal, aql-akem en direct, ah? Aql-akem en direct. Wallah, nniɣ-as ɛni truḥeḍ ɣer Lbinin, ur teddiḍ ara, Dda Muḥend? Ah, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara, ur d-iṣaḥ ara. Ah, ulac ihi, dayen, maɛlic, ad twali kan si tiliẓri. Non, wala mi d-iniɣ ṣṣeḥ, wala apaspuṛ ma sɛiɣ-t. Apaspuṛ ur t-xdimeɣ ara acḥal ayagi, acḥal iseggasen ayagi, ur ttfekkireɣ ara ad bujiɣ. Nekkini ma ffɣeɣ i Tizi Wezzu am uḥutiw, ugadeɣ ad kiweɣ. Donc, voilà. Am uḥutiw, ma ffɣeɣ i Tizi Wezzu, dayen, ad iruḥ nnefs. Voilà. Ncallah. Ncallah. Nhedder kan, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa. Ass-agi yella championnat. Ass-agi yella le championnat, tella la JSK attan i Cotonou. Ṣṣbeḥ-agi xedmen, ih, atan mazal snat temliliyin ad fakent, mazal Sṭif akked CRB akked 0-0. Voilà, l'USMA terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. Tiyiḍ, umbeɛd ad d-nawi akkit les résultats-agi. Ttraǧuɣ ad faken les deux matchs-agi-nni. Voilà, ttraǧuɣ les deux matchs-agi ad faken, ad ten-id-awiɣ, umbeɛd ad nruḥ ad nreyyeḥ. Voilà. Lmuhim, ncallah, kuni la JSK ad tefreḥ azekka. Ncallah. Aql-aɣ tebda-yaɣ tergigit a Dda Muḥ. Wallah, wallah, d ṣṣeḥ, wallah, ttkukru. Tebda-yaɣ tergigit. D ṣṣeḥ. Mmektaɣ-d les finales, mmektaɣ-d les finales iɛeddan, la finale iɛeddan, ad d-tafeḍ akk n tergigit. Eh oui, bien sûr, ma tawḍeḍ lweqt-nni. Lweqt-nni mi ara d-yaweḍ lweqt-nni akken s-iɣenna Ayt Mangellat, yewweḍ-d, ini-as yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, d nnuba-k tefreḥ. Nhar akken, ad d-taweḍ dqayeq-nni ara d-ikumansi lmatch a Dda Muḥ, ur neẓri akk amek. Eh oui, surtout mi di ccetwa, asemmiḍ, rnu-yas tawla-nni n lmatch. Eh, oui, oui. Acu tura d anebdu, ulac tirgigit n ccetwa. Ulac. Non, mais atan, nwala ttṣawer-nni imi yeffɣen la balade rrif lebḥer, nwala am akken semmeḍ lḥal dihina. D'ailleurs, fkan-d ussan-agi-nni, nnan-ak 29 degrés, 29 degrés. 29 degrés, c'est bien, ça arrange. Bien, f 8 yella lɛeb lwaqila, f 8 yelha. Eh, aya nusa. Am le climat n dagi, axir, kif kif. Bien sûr. Mais ça arrange, ça arrange le Nnan-d Dda Muḥ, stade cwiya kan waqila. Amek? Lgazon-nni cwiya kan, lgazon-nni cwiya kan. Awa, nnan-ak xaṭi, nnan-ak wellah ar d annar d lɛali-t mliḥ. Win i d-seknen, nwala deg YouTube, llan d diri, ḥaca ma d wayeḍ. Ah, mačči d win i ileɛben ass-agi. Mačči d winna. Ah, win i ileɛben ass-agi, mačči d winna. Nnan-d wagi, ma d la finale wagi, d karisa. Awa, mačči d winna. Mačči d winna i ileɛben ass-agi-nni, xaṭi. Ass-agi xedmen les entraînements deg unnar kan akka, qqaren-as Charles de Gaulle, i s-qqaren d'ailleurs. Tandis que wayeḍ-nni qqaren-as annar de l'Amitié, le stade de l'Amitié, Général Kérékou. Voilà, Mathieu Kérékou. Donc, nnan-ak winna d yiwen unnar ifaz mliḥ. Oui, oui, bien sûr. Eh oui, eh oui. Ncallah, ncallah. Tura lmatch-agi, ncallah, lmatch-agi neqqar mačči d iseffawen a Dda Muḥ, neqqar d la volonté. Eh oui, bien sûr. Tura isem n Rraǧa, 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 mačči d leɛǧeb, Rraǧa, ur sɛan d acu, wala tedder lmatch-nsen contre Agadir, ur sɛan d acu. Ah oui, oui, nekk walaɣ-ten, wallah ma, wallah ma. Bla kif kan normal, ur telli ara akked Rraǧa Lɛalami-nni i qqaren akkenni. Oui, oui, oui. Normal. Ur telli ara d ismawen yerna ijewwuren, meɛna walu. Eh, d ṣṣeḥ. Wallah, par rapport akka, si JSK di kullec. Non, walaɣ-tt amek i turar, wallah ma tleɛɛeb akk. Wallah ar akkagi, walaɣ lmatch-nni, wallah ar iṣaḥ-iyi-d lḥal, neɣ akkagi mačči d tagi d l'équipe n Raja i yilin din ɣef tili. Oui. Eh ben, ncallah, ncallah, nekkni, nawi ddukan. Ncallah, ad qqimen akken i leɛben akken contre Agadir, wallah ad ten-nerbeḥ. Ah oui, ncallah, ma tkemmel akkenni, c'est bon. Mačči d ismawen i ileɛben a Dda Muḥ, la volonté. La volonté, la volonté. Les jeunes-nneɣ dduklen, les jeunes-nneɣ ur sɛin ara ismawen, bṣeḥ dduklen. Oui, oui. Dduklen, d yiwen, ulac deg-sen ameqqran amecṭuḥ, yessen ur yessin, d yiwen, yiwen leɛb-nsen, kif kif-nsen, win teskecmeḍ kif kif, win teǧǧiḍ kif kif, leɛben kul akk. Oui, kul ma 22 neɣ 23 akk leɛben. Oui. Ncallah ad ɣ-d-sferḥen akk, ncallah, akken qqaren, ad kksen akk kukru-nni n Rraǧa Lɛalami, ur telli wara d Rraǧa Lɛalami, les joueurs normal. Absolument. Normal. Wallah, l'équipe normal. Wallah, nezmer nesɛa la différence ad tt-nerbeḥ. Ncallah. Umneɣ, umneɣ a Dda Muḥ s teqbuct-agi ad d-tuɣal ar dagi. Wallah, mi d-nniɣ ṣṣeḥ, nekk umneɣ, mais kukraɣ. Wallah, ar kukraɣ aṭas. Yella ṣṣeḥ, yella cwiṭ ukukru akka, mais ncallah Rebbi xir. Nuggad cwiṭ la Rebbi, mais ma yella lVAR ulac, yeɛni, ukukru. Nekk kukraɣ, voilà, justement. Yesɛa lVAR? Yella lVAR, yella lVAR. Mais, yesɛa lVAR. Mais wallah, lVAR neɣ mačči VAR, avec l'Afrique, ma yella l'arbitre ḥerṣen-t-id, obligé ad yeddu. Yak, axaṭer Lmerruk sɛan les difficultés akkagi, sɛan, akken qqaren, sɛan imḍebbren i la CAF. Sɛan tayet des arbitres. Ah oui. Ah, bien sûr. Sɛan, ulac akk di la CAF, akk ulac, sɛan d acu sɛan di la CAF, aya. Ulac, ulac, ur sɛan akk Lezzayer. Ulac. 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 Nekkni les arbitres tetten-aɣ lḥeqq-nneɣ ɛinani. Ah oui. Eh, c'est un vrai problème. I d waki. Imarukiyen sɛan tayet. Dagi kan i nuggad cwiya nkukra. Mais ncallah ur d-yettili wara wannect-a, ncallah nekkni les jeunes-nneɣ ad xedmen. Non, tura, d la JSK bac ad tawi la coupe, ilaq ad d-tawi aṭas les buts. Hada ma kan. Taki d tamezwarut. Ilaq aṭas les buts. Ilaq aṭas les buts. U ilaq diɣenni imyuraren-ines ur ttkontestin ara aṭas l'arbitre. Ulac akk a contester. Ruḥ awi-d le but, dafeɛ ɣef yiman-ik, tḥadreḍ. Tḥadreḍ. Parce que ma tewwiḍ-d les buts, acu ɣef nkukra? Kukraɣ tamezwarut la JSK, nwala-tt. Absolument. Non, mais meḥsub, tura, deg wacu i kukraɣ nekkini. Ttwaliɣ a Dda Muḥ, lmatch yezmer ad yeffeɣ 2-1. Oui. Yezmer ad iruḥ 1-1, les penalties. Oui. Yezmer ad yerbeḥ 2-0. Nekk akka i walaɣ. Ncallah, ncallah, ben, akka i walaɣ. C'est idéal, c'est idéal wakini. Voilà. Nhar akka i walaɣ, walaɣ 1-1, walaɣ 2-0, walaɣ 2-1. Nekkini, nniɣ-am-id, a Tilelli, ma tebɣiḍ ad m-id-sfehmeɣ amek i ttwaliɣ nekki tamsalt. Tamezwarut, ilaq imyuraren ur ttkontestin ara. Axaṭer ma kontestin, yezmer l'arbitre ad tt-id-yaf d ssebba ad yessufeɣ yiwen deg-sen. Akka? D winna, ilaq ur ttɛanaden ara akk. Voilà. Tis snat, ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen, ad d-awin mačči yiwen le but kan ad uɣalen ar deffir. Ilaq ma ulac ad d-awin sin, tlata les buts. Bac akkenni, tura nkukra parce que l'attaque, malheureusement, ur d-ttawi ara aṭas les buts. D ayef i kukra. Axaṭer Imarukiyen ur ttwassnen, sɛan akka cwiya lxucuna, sɛan. Voilà. Lmuludiyya, ẓriɣ Raǧa daɣen ilindi. Oui. Awa, les finales-nsen ttiwɛiren nitni. Eh oui. Voilà, l'arbitre ilaq ad yeddu yid-sen, ur ẓriɣ ara akk amek. Eh, c'est difficile. Ncallah, leḥwayeǧ-agi akk ad ilin rekzen akk fell-asent. Ncallah ad terbeḥ. Ad ilin rekzen ɣef l'arbitre ur ttɛanaden ara, ad xedmen axeddim-nsen. Oui. Akka d-tenniḍ ad markin iswi amezwaru, iban. Oui. Yerna ur ilaq ara akk ad leɛben ar deffir. Attaque, ulac akk ar deffir-agi, attaque. Oui, ilaq l'attaque. Ilaq ur ten-ǧǧan akk ad d-alin. Oui, absolument. Tagi d la tactique i s ara nleɛb. Normalement, ur ten-ǧǧan akk ad d-alin. Talemmast, la l'attaque, xlaṣ. Voilà, ilaq ad ten-ǧǧen i le camp-nsen. Xlaṣ, ad ten-ḥerṣen, ad ṭṭfen-asen talemmast, dayen, ur zmiren ad ḥerken. Voilà. C'est une bonne tactique. Voilà, tagi d ṭṭariqa kan i s ara, ncallah, i s ara d-nawi la coupe-agi. Ncallah, ncallah, d ayen nettmenni. Voilà. Mais confiance, ẓriɣ belli nesɛa tasiqa, ncallah, deg-sen ad ɣ-d-ferḥen. Ncallah. Yerna yedda-yaɣ Takfarinas ad s-nefk akka cwiya l'ambiance, a Dda Muḥ. Oui. Wala Takfarinas yedda. Ih, mi wwiɣ agambar yid-s, nniɣ-as zgelli i Ḥamid mi d-issawel, nniɣ-as ugadeɣ kan imi yewwi agambar ad sen-yettɣenni aṭas deg yiḍ, mbeɛd ad gganen, ma ṛwan iḍes, dɣa ad ttun la coupe-nni. Awa, awa, xas, awa, xas, teǧǧa ara entraîneur n wannect-agi, jamais. Mais la discipline, amek, awa, les finales, ilaq ara sehher walu. Absolument, oui. Awa, dagi ssnen, sɛan déjà tejriba, ɛni meḥsub ẓran amek les finales, amek i tettili. Absolument. Attan tfuk temlilit-nni n Sṭif akked CRB. 0-0-nni kan? 0-0. Atnan 0-0 i fuken. Voilà. Lfayda-nneɣ kan akk ihi annect-a. Eh ben, akkagi, donc, akkagi ttemsetbaɛen akkenni, voilà, hein. Lfayda-nneɣ, ncallah, kul ad nerbeḥ akk les matchs retour ad d-nali. Ncallah, ncallah, pourquoi pas. Ah, d lwejda ad d-nas nekk seg ubrid. Mais ad d-nawi ar Tizi Wezzu. Mais ad teṣɛeb temsalt n la JSK, teẓriḍ, tesɛa rebɛa temliliyin en retard, plus. Mi d-niwi la coupe ad Dda Muḥ ad d-nezzi ar Lezzayer, ad nẓer akk amek i Ncallah, ncallah. Llan les joueurs-nni, wigad steɛfu, llan akk am Meddan, am Ɣalmi, d win akken, am Harun. Ilaq akk ad lɛeb akk wigad, llan lɛeb n ccaṭ, Nezla, mecṭuḥ-nni akk ad lɛeben, Absolument. Oui, d ṣṣeḥ. Ad yessebdil, ad yessebdil, ad d-nnaǧmen akkagi d l'équipe, xlaṣ, ad nuɣal ad nesɛu deux équipes. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Tili, mi testeɛfa tagi, ad d-ternu tagi, ha-tt-an, ad nawi la Coupe de la Ligue, akken champion, ad d-nawi ceggaɛ, ad tkun kullec. Ncallah, kan qbel ad nezwir deg tagi. Triplé, pourquoi pas? Ma nezwar deg tagi, ncallah, le doublé, tlata. Eh oui. Ayen akk a Dda Muḥ, ur iwala, 19 n sna-agi tnawi tikkelt. Eh, c'est trop beau pour être vrai, akken qqaren akkenni, ha? Ḥermen-aɣ 19 n sna-agi, tura d lawan-nneɣ. Eh. Nnuba-nneɣ tura. Oui, oui. Ad nrattrapi, d lɛali, ncallah. Ah, ncallah, a Dda Muḥ, ncallah, akk akka ara teffeɣ, ncallah, akka i nmenna akka, ncallah, akka ara teffeɣ. Ncallah, voilà. Aya, ur ttlaɛin ara kan, ad ilin ṭṭfen akken kan i llan, ad kemmlen akka, ncallah, abrid-agi d-wwin, i lɛali. Oui. Kulci deg-sen yelha, tactiquement, physique, surtout physiquement, a Dda Muḥ, ur ɛeggun ara. Oui. Ad truḥeḍ la fin de match, ad d-tawiḍ iman-ik da. Oui. D ayen akk i yelhan deg JSK d la fin de match-nni. Oui, oui. Imi ara tfak le match, dinna i d-tettban lxedma, physiquement, dinna i d-tettban lxedma. Oui, oui. Ma yella l'équipe ur tlaci wara les dernières minutes, d tin d ṣṣeḥ. Absolument. Atan les dernières minutes, ma txesreḍ, tzemreḍ ad d-trebḥeḍ. Oui. Atan ifuk ula le match aneggaru, l'USMA akked Belɛebbas, terbeḥ l'USMA 3 yiswiyen ɣer 1. Voilà. Voilà. l'USMA tura le championnat tebɛed-itt normalement, neɣ ala? Ah, tettiqrib-d, la xaṭi, attan deg umkan wis 5. Nnan-d umani mi xedmen akken taḥalil-nni, nnan-as theggi kan i qabel l'USMA dayen. Ah, wala xaṭi, attan deg umkan wis 5. Mi texṣer akka tura Sṭif-agi, ussan ineggura-agi, tlaci, oui, ilanci le championnat. Non, tura attan Sṭif deg umkan amenzu s 60 tneqqiḍin, tabaɛet Belwezdad s 57 tneqqiḍin, umbeɛd la JS Ṣawra s 54 tneqqiḍin, Lmuludya Wehran s 50 tneqqiḍin, l'USMA s 49 tneqqiḍin. Voilà. U tesɛa un match en retard, hein? Contre JSK. Eh oui. Contre JSK. Eh, contre JSK. Eh, Buluɣin, Buluɣin. Ah, di Buluɣin. Ah, kan. Eh ben, voilà, hein, mais meḥsub. Belwezdad terbeḥ, din ad terbeḥ, l'USMA ad terbeḥ, tigi akk ad tent-nekkes deg ubrid. Ncallah, ncallah. Daɣen ad tt-id-nawi ad tt-nerbeḥ. Tma di lfayda akk n JSK tura, les résultats-agi d-yeffɣen akka. Oui, ncallah. Kan, ncallah, amek ara ten-tessired akk les matchs retard wexxar. Ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Ncallah, a Dda Muḥ, ncallah, tura ɣ-tferḥem, l'équipe, akken qqaren, lɛali-tt, nettkel fell-asen. Ad sersen kan iḍarren-nsen, akken qqaren, di lqaɛa, lbalu, akken qqaren, ad iruḥ gar-asen kan, ttnaɣ ilaq ad ilin ad reksen mliḥ. Absolument. Ur ttḥaren ara. Oui. Ur yetteffeɣ ara leɛqel. L'occasion, ur yetteffeɣ ara leɛqel. Ilaq tusa-d l'occasion, marquit. Oui. Texdem le possible akk. Le possible amek ara d-tawiḍ les buts. Absolument. Axaṭer Raǧa, mačči, acu ad d-nini, tewɛer, tewɛer, mais tesɛa daɣen amkan-is. Oui. Akken yebɣu yili, zeɛma ad s-inin nekkni meqqrit fell-asen, jamais. Oui. Xaṭi. Oui. Deg lɛeb ad d-iban kullec, deg unnar, akken qqaren. D ṣṣeḥ. Ulac ameqqran, ulac amecṭuḥ, tzemreḍ ad tḥeqreḍ akk isdreɣlen. Tura, Raǧa, zeɛma ɛalami, ɛalami, ad ḥeqren JSK, impossible. Dinna zemren ad ten-iɣelben. Eh oui. Ncallah. Akka ara teḍru. Ncallah a Tilelli. Xaṭer yewɛer ad testehziḍ deg l'équipe akka d tamecṭuḥt. D tin i iweɛren belli amek ara txemmeḍ. Oui. Ad testehziḍ ad s-tiniḍ, wigi d wigi mecṭuḥ, d acu mecṭuḥ, d acu meḥsub zemren-aɣ. Netta d lekdeb, d asɣar-nni tḥeqqeḍ akka tedreɣleḍ. D ṣṣeḥ. Wala akk les équipes-agi ihedṛen a Dda Muḥ, les équipes mecṭuḥ, tḥeqqeḍ. Oui. Akka i tella, c'est logique. Ihi akka Dda Muḥ, tanemmirt-im. Tanemmirt f nnuba-agi, tkemmel kan akka. Tanemmirt-im, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Bon courage, mliḥ, mliḥ a Dda Muḥ. Tanemmirt-im. Ma d wigad yettasmen di nnuba-agi-nni, ad ruḥen ad xedmen am tagi neɣ ad ṭṭsen. Voilà, oui. Aɣ-d-ɛanden, aɣ-d-ɛanden. Aɣ-ɛanden, aɣ-ɛanden, ur ɣ-ttnaḥasen ara. Ur ttɛanaden ar wayen yelhan, ur ttɛanaden ara ar wayen diri. Voilà. Aɣ-ɛanden, ur ɣ-ttnaḥasen ara. Voilà. Ilaq ara tewwḍeḍ di gma-k, ɛaned amek ara txedmeḍ ula d kečč. Voilà. D awal lɛali. Ensemble akka txeddmem, mačči wa d yekkat deg wa, ur ilaq ara d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Afus d ufus, tagmat, ad teddukel, normalement akka ara nili. Ncallah. Wa d yekkat deg wa. Akka, Rebbi a Dda Muḥ. Jmaɛin aya. Ncallah ad d-ifk Rebbi tagnit lɛali. Ncallah. Ncallah ad d-nernu, ad d-nqac akk mi yekfa lmatch. Ad d-nsiwel, ncallah, ad nefreḥ. Ncallah. Tanemmirt-im. Yax ad teṭṭfeḍ lmubacir ma yella terbeḥ. Ansi, ansi, ansi. Ma terbeḥ ad awen-id-xedmeɣ direct dagi, bien sûr. Dagi Tizi Uzzu mi ara d-ffɣen akkit. Ah, avec plaisir, bien sûr. Ah, xedmeɣ-d a Dda Muḥ en direct, ad nsiwel, ad nefreḥ. Bien sûr. Awa ad t-id-xedmeɣ, wallah ad t-id-xedmeɣ, ncallah ad t-id-xedmeɣ. Ah, ḥit a Dda Muḥ, akka Rebbi. Aya, beslama. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt. Akk timesliwin wid d-yessawalen ar ɣur-k, wigad akk i d-yettekkin di nnuba. Merci. Sɛideɣ ad k-terbeḥ la direction akk la JSK, akk les yuraren, akk kullec. Ad tiniḍ i Crif Mellal ad ikemmel kan, kan l'équipe-agi ur s-yetterriḥ ara akk, au moins 5 snin. Ah, ncallah. Au moins 5 snin. Ncallah, tanemmirt. Ur d-yettawi, ur d-yettawi, ur d-yetterriḥ. Ad lhan akk ur sen-yanef akka. Ncallah. Qqim akka stabilisé, ncallah ad kemmlen akka. Tanemmirt-im a Tilelli. Aḥit a Dda Muḥ. Aya. Beslama, beslama. Tanemmirt. Tanemmirt i Tilelli i ɣ-d-issawlen, Tilelli di Bwira, c'est une sportive, voilà, donc, s-iniɣ tanemmirt-is. Donc, pratiquement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, c'est pas la peine ad d-tessiwlem, ad d-nefk kan les résultats, qqimet-d yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nefk les résultats, axaṭer ad enregistriɣ ayen akini, surfet-iyi. Akka, ass-akini d tilɣuɣa deg wass-is wis 30 i d-yellan ass-akini, tameddit-akini, deg yiḍ merra i d-ulint temliliyin. Ad d-nawi kan le résultat akked le classement, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Tamezwarut, Magra, i d wara turar la JSK taggara n teqbuct n la Ligue, mazal ur d-fkan ara i weqt ara d-yili wayakini. Magra terbeḥ Qsenṭina 1 yiswi ɣer ulac. Qsenṭina CSC. Ma yella tirbuyaɛ nniḍen, la JS Ṣawra texdem 1 yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked Lmuludya Wehran. Nnehd Lḥusen Day terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Burǧ Buɛrariǧ. Biskra terbeḥ Lmuludya n Lezzayer 2 yiswiyen ɣer 1. Lmuludya n Lezzayer tezmer ad as-tini akkagi, imahat le podium yebɛed fell-as tura akka aṭas. Cclef terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat l'Olympique Lemdeyya. Lwidad n Tlemsan texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Rulizan. Ɛin Mlila terbeḥ Lparadu 2 yiswiyen ɣer 1. Lparadu attan ussan-akini ça ne va pas. Sṭif akked CRB d yiwet n temlilit tameqqrant i yessawḍen même la chaîne Lheddaf TV twexxer tadwilt-ines umi qqaren Belmekcuf, i ttabaɛen aṭas n yemdanen, twexxer-itt i uzekka ɛla ǧal temlilit akini, akken i t-id-nnan di Lheddaf TV. Xedmen-t ulac ɣer ulac, ulac ula d yiwen yiswi i ddwa lɛaḍim akkagi. Akken qqaren. Ma d l'USMA terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Belɛebbas. Ad nxeẓret le classement ɣer wanda yessaweḍ akkagi tura. Sṭif attan deg umkan amenzu neɣ amezwaru s 60 tneqqiḍin. Turar 30 temliliyin. Lweqt i yettabaɛ CRB s 57 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat akked JSK. Ma d la JS Ṣawra tettabaɛ-d deg umkan wis tlata s 54 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-ines 30. Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis rebɛa s 50 tneqqiḍin. L'USMA attan deg umkan wis xemsa s 49 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat akked la JSK. Lmuludya n Lezzayer, nettat attan deg umkan wis setta s 48 tneqqiḍin, texṣer ass-agi diɣenni, ussan-akini tečča tiyita. CSC attan deg umkan wis sebɛa s 46 tneqqiḍin. La JSK attan deg umkan wis tmanya s 45 tneqqiḍin, d acu tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil. Quatre matchs en retard. Quatre matchs en retard, tesɛa contre l'USMA, contre Lwidad n Tlemsan, contre CRB, akked la JSM Skikda. Voilà amek yella le classement. Ad nessiweḍ kan ar dakini, tabaɛen mbeɛd deg umkan wis 9 l'Olympique Lemdeyya, deg umkan wis 10 le Paradou, deg umkan wis 11 d Ɛin Mlila, deg umkan wis 12 d Biskra, deg umkan wis 13 d Cclef, 14 d Magra, 15 d Ḥusen Day, 16 d Rulizan, 17 d Tlemsan, 18 d Belɛebbas, 19 d Burǧ Buɛrariǧ, deg umkan wis 20 d Skikda. Voilà ihi d acu i d-yellan di tilɣuɣa n wass-akini, akkagi i d-llant le classement akked les résultats. D wikini i bɣiɣ i s ara nfak tadwilt n wass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka ad d-nawi ɣef umaynut deg uheggi n la JSK dihna di Cotonou, ad turar, akken teẓram, la JSK ad turar nettat d Raja de Casablanca ass n ssebt ɣef 10, ɣef 8 n yiḍ. Ttɣawaleɣ cwiya, iles-iw cwiya ça va pas, hein. Ɣef 8 n yiḍ nettat la JSK akked Raja de Casablanca, d yiwet n temlilit ara yesselḥu yiwen umfarag neɣ l'arbitre umi qqaren Gomes n l'Afrique du Sud, d timlilit ara d-yilin deg unnar ameqqran iwumi qqaren le Stade de l'Amitié, Général Mathieu Kérékou, n Cotonou, di tmurt le Bénin, anda i terza la JSK iḍelli, tewweḍ ɣef lewhi 28 neɣ 7:40, ur nefhim ara mliḥ amek i d-yenna Kamal Ɛebdeslam. Voilà, mbeɛd 4 swayeɛ n vol syakini ɣer dihin. D amkan anda rezzun kra n les supporters sya u sya, nesla llan kra ad d-rzun di Marikan, kra di l'Europe, c'est individuel. Dakini mazal ur d-iban ara ma yella ad truḥ yiwet tmesrifegt ad tawi azal n 350 yemdanen, ur neẓri ara ma réservin bac ad truḥ tmesrifegt akini, tettkellef aṭas, 14 melyun u 500 rnu 81 les euros bac ad xellṣen diɣenni kra n leḥwayeǧ dinna, plus mi ara d-uɣalen, confinement 5 ayyam, cwiya ḥercawet temsalt, ur neẓra amek ara d-tili, ma yella kra ad t-id-nawi, bien sûr. A wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ur ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.